video. Teungoh teusilap bajèe ka dipeugah video. Ilôn galak keu awak droe. Meunyoe hana galak, pane na jak keunoe teubi. Lagèe yah. Peue ka peugah, Din? Meunyoe bahasa Indonesia jih? Bahasa Indonesia jih peue takheun? Hah? Nyoe basa Indonesia meunoe, nyoe basa Aceh, lôn dek galak keudroe. Nyoe basa Indonesia dia lé. Lôn dek galak keudroe aku. Nyang Aceh. Nyang gila. Nyoe basa Indonesia. Galak keudroe aku. Dek, aku suka padamu. Bak peugah jaroe meunan. Nyang pungo, oi, keu. Lagèe ka pungo. Hana teumé, Pak. Hana teumé ureueng lagèe jih. Hana teumé. Ba keudeh, kira aju ureueng ijak keudeh teuka. Nyoe kan, tapeugah ceurita jih tanyoe. Nyan teupeue gob bahwa sidin nyan ureueng jeumeut. Bèk lagèe kira gob din nah. Kamoe lagèe nyoe ureueng. Ya, Din? Aduk inoe, Din. Ha, itu abah. Ku abah nyoe. Oh, Din. Keunoe ka duek, bubuet inan sidroe. Kan? Kon kudeungoe Din kan awak nyan peugah kah A, B, C, D, lôn keuneuk buktikan sidin kon lagèe nyan. Jadi singoh ka atai eu gob kan? Oh, beutôi rupa sidin kon lagèe nyan ureueng. Jih ureueng paleng jeumeut ureueng. Bang, nyoe tanyoe peugah bahasa nyan, Bang, kan? Nyan nyoe tanyoe peugah bah, nyoe manok, nyoe manok ipajoh èk nyan. Manok-manok embong kira aju. Nyoe pajoh èk nyoe, manok-manok embong kira aju. Inan ba, inan kiban inan. Pat? Hana lé sokoh di. Hai kon idéh mantong inoe pitho naleueng nyoe barô. Badai pisang goreng, ha. Hah? Iba, iba meunoe peugah. Meunoe pun gubloe pisang goreng. Oh, bada peugah. Aleuh nyan pisang goreng. Bada, Pak Cik, bada. Hah? Bada. Hana bada pisang goreng, ah? Ya, pucok. Hana bada pisang goreng, ah? Weh, wah. Bada, peugah bada. Aduh. Ah, beuh. Sidin hai teh. Sidin hai ni peugah. Bang, na sopan bang reuneuh goncok ngui. Lôn ka lheueh kulakèe. Hai, ka lheueh kulakèe meu'ah. Bang kira ada kem abang. Tanya. Jih na jih, jih na argumen mak jih. Jadi han, han bosan. Han bosan. Din, tahu na saboh teuk. Laju beurah. Utama péng 50 ribèe seminggu, lantoe bloe, lantoe meusewa Joni kamoe. Lantoe sewa kaset. Oh, lantoe sewa kaset, lantoe sewa kaset buleuen dono. Din, Pak Muhammad kan? Galak that kalon kah? Ikalon uroe-uroe kah, seharian kah galak Pak Muhammad. Ternyata sidin kon lagèe peugah gob. Nyoe lôn keuneuk buktikan bak gob kan, sidin kon lagèe nyan. Ipeugah gob hana mangat tinggai Aceh, nyoe ku eu kah mangat gob. Pat keuleubèhan tinggai Aceh. Masa di negeri droe sendiri hana mangat, tempat lahé inoe nyoe. Ipeugah susah. Mita buet susah, padahai sidin tiep uroe na buet. Nyan bagian ureueng jih, bagian ureueng jih. Oh. Contoh lagèe lôn awai. Oh, nyang keu nyan nyang peureulèe Din. Awai kah kiban ieu gob jinoe bèk lé. Awai meunoe dah pike, awai kon sidroe tu kan. Ni paling penting. Nyoe kedua tu. Hai, kan na meurumpok BLT baroesa? Din, na pernah meurumpok BLT? Hana lam kakak. Hana, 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 Bang. Gohlom meukawen nah. Aleulah. Kakak keunoe lôn. Kon, awai. Awai, oh. Péng nyang na kucok ureueng nyang apa dua? Péng nyang tu lôn koin, péng nyang nampak nyan kakak mak kucok ureueng. Péng nyang taron jeuet ureueng ba tu. Peugah, peugah ba. Catok bruk nyan. Ji, Din, saya Udin hana ada. Padub, padub ka jak Malaysia jih? Sithon. Jak berarti 2015 buleuen. Nyan meunyoe cerita nyan bèk teuh kamoe, bèk kamoe ka kadang hana teujanji. Pak Nurul. Oh, 2005. 2005. Pak Nurul nyang 2015. Nyang jemput that. Buleuen 17 ke lagi. Pakon man kan cerita jih ibai deh. Pui peugah awak nyoe kan mangat that deh Malaysia. Kan mang pakon ka klik kah, Mas? Bangunan tanyoe kan meunoe. Ingat. Gampông. Sama ngon tanyoe kon hana bebas tanyoe di nanggroe jih. Mai kajak keupeue sih? Ha? Kajak keupeue sih? Ngon soe jak? Apa lôn jak? Pamtra rezeki. Ngon soe jak? Malamat. Pane malamat? Hana lagèe lam pikiran droe. Hana laén. Laén. Kiban cerita jih di kok bisa kamoe kah, karena tingak gampông, tingak keu mak. Peue keureuja deh? Hah? Keureuja peue deh? Bagian pasang kaca, Bang. Bagian pasang kaca? Mang gaji le deh, ya? Gaji pane na, 50 ringgit, ya. 50 ringgit. Hai, meunyoe 50 ringgit, inoe padub péng? Sijeuem, sijeuem. Lembur. Ka 15 ringgit, berarti 65 ringgit. Oh, dah pelan mo, tiga deh. Pane na pelan mo? Mana lembur gitu? Lembur na bahasa tanyoe. Indonesia lembur, bahasa Aceh mo. Bang Hel, bahasa Aceh mo, bahasa Indonesia bu. Lembur. Apa salah tu, Mas? Pat cara leumo deh, lam bak wakah kerja na. Idin lagi awak jalan ni. Dong ada drop bangkai peugah Vietnam. Vietnam Melayu wan. Tapi sang hai memang meunyoe tak awak Vietnam lagèe kah mandum. Vietnam. You orang mana? Indon, Aceh. Mana kau Aceh? Ya, ya. You Vietnam ah? Tak ada lah, cik. You tengok apa yang isi saya ni. Ha. Peue asoe mak belum ah? Ha, KTP. Isi, isi, tengok isi. Isi yang mati kan tengok saya tengok kan. Kartu. KTP. Kartu. Isi, dia kata buah apa? Isi yang mau telepon. KTP. Ada mau telepon? Kon. KTP dah. Nyan nyang cek soe polisi. Hah? Polisi Malaysia. Itu ya, bin Jinayah. Polis Jinayah. Imigrasi ya. Hah? Awak imigrasi ya. Imigrasi lain, bang. Yang buat tengok kon. Ka meunyoe idéh imigrasi nyan peue? Hah? Ha, buat tengok imigrasi tu. Meunyoe idéh migration. Man pat beda man jih? Hah? Pat beda man? Hai, nyoe imigrasi nyan kan bahasa Indonesia. Imigrasi bahasa Aceh. Bahasa Inggris, bang. Bahasa Inggris dalam ka. Hai, rela kiban rela deh. Hah? Rela kiban. Rela. Lagèe pat tengok lagèe Satpol PP. Oke, beuke rela dia dak mubloe juk péng mubloe leubeh hana balik lé nyan. Lagèe Satpol PP. Rela. Jadi, oh, nyang balai Asahan. Tu kan nyang balai Aceh pan, nyang balai. Asahan, Asahan. Alian pok ran ejen. Pak Wan. Pak Wan, alian Pak Wan lé nam berarti kan. Ka hana feri. Nyan ék feri ya. Kan ék feri yo. Pakah hana kayèe kapai hanjeuet. Bang. Hana jak, bang. Jak. Man cerita ka hidrop kiban hidrop. Nyoe tajak deh kan. Nyoe tajak deh, le that jih. Le that pengecekan. Nyoe tamong dok nan kan na ka dijamin na garanti. Kan pakon hidrop man ka? Gara-gara hidrop nyan ka woe. Kon, deungoe lé, lé peugah. Hah? Garanti nyang peue? Nyoe bak tanyoe ti. Garansi nyoe. Garansi. Na garansi na. Hah? Garanti nyang peue? Garanti nyang ti ka dijamin tanyoe. Berarti na garansi lah. Berarti tanyoe ti kan yue tamong kuantor rumoh padu. Berarti lôn nombor lhèe ureueng. Itu ureueng nombor lhèe. Ya peugah lé ejen nyan Pak Wan. Siro kejap. Nombor lhèe. Siro kejap. Siro kejap. Nyet, nyet. Kan siro kejap. Siro lôn inoe, Pak. Oh. Siro, siro. Ayo ka. Siro kejap lôn. Hana peugah awak nyoe. Siro kejap lôn dan kon. Tapi peugah jalan nyan, cok nombor nyan. Telepon ti, Pak Wan Tanjung Balai nyan. Berarti lôn bak gudang Kurnia nyan. Ka dijemput nyan lôn pak ke. Pak gudang Kurnia pak. Trok lôn udeh berarti poh 3 malam. Poh 3 malam berarti na preh na jak 15 minit ka trok Pak Wan. Duduek jih ié bak gudang Kurnia na keudè Aceh nyan kah? Awak Aceh. Ulèe nyan duduek nan meusijeuem. Nyan peurangkat udeh tanyoe malèe. Ka man hidrop, hidrop. Ka hidrop kiban cerita hidrop nyan kiban? Kok bisa hidrop? Bèk lé ya. Trip down, trip down, trip down. Aku lé cerita nyan lôn. Cok udeh peuet dari di 100 ribèe bayeue ongkos. Na dari gudang Kurnia keudeh u Tanjung Balai keudeh, 4 jeuem beurangkat. Ngon moto pantai jemput. Jemput deh, trok deh. Hana. Jén timo ni. Jén timo. Aneh, likot na ni. Re keluar. Nyan berarti antimo nyan kan anti muntah, anti mobil. Jé, luar ni tiga jé, jé. Ya kan? Anti mobil. Kau antimo ni. Jén luar ni. Berangkat keudeh, ka trok keudeh, ka trok keudeh. Trok keudeh, teungoh jih ka hana bôk lom. Eh, nan 2 malam. Ka keu kèe ka lalo inan ngon awak kon, awak Aceh inan, awak bak hotel. Inan le awak Aceh nan. Ah, inan kèe peugah-peugah bang awak nyan. Eh, nan 2 malam hari. Krab awak Aceh nan. Iya, awak Aceh nyan keureuja nan awak Leumpeutu. Bak keudè Leumpeutu na. Ka aneuk jih Pak Wan. Dah keureuja inan. Beurangkat laju ah keudeh. Paih poh 4, poh 4 teupok beurangkat lôn. Ka poh 4 teupok lôn nyang ka na feri. Teuk bang kita lom, oh.